Wish, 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 wih, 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 wih. Alhamdulillah. Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mancing di area selokan aja nih teman-teman ya. Kebetulan tadi nih habis hujan sebenarnya, habis cuman hujan gerimis saja. Tapi siapa tahu ikannya pada lapar semua nih teman ya. Oke, langsung aja yuk bro, kita saksikan keseruannya mancing. Langsung samber bro. Lumayan kecil sih. Kecil bro. Nanti tak rilis lagi ya. Lagi. Aduh. Habis bro. Aduh aduh, jatuh bro. Wih, dapat 2 bro. Lumayan. Langsung main sambar aja. Lumayan bro, dapat 2 bro. Lanjut lagi. Dapat lagi bro. Wuhui. Dapat bro. Kecil bro. Patah nih. Kasihan. Dapat lagi bro. Hihihi, kecil. Lanjut. Wes. Wih, wih. Kena, yang besar,
Lanjut lagi. Ayo, ayo, ayo. Wis. Wih. Ayo bro, babonnya bro, muncul. Wih, babonnya nggak muncul bro. Wih, kemana babon bro? Lagi. Habis yuk. Lapar pak ya ikannya ya, doyan amat. Ikannya doyan pelet. Coba lagi. Siapa tahu dapat babon. Babon. Ayo babon. Wih. Alhamdulillah. Wih. Segini Jo. Kasihan deh. Lagi cuy. Nah, lanjut. It. Ayo babon. Tuh. Ayo babon, di mana kamu? Wih. Hampir Jo. Hampir saja. Lagi. Sini biasanya banyak bro. Wih. Lepas Jo. Lepas bro. Lepas. Ayo babon, di mana kamu? Tunjukkan kamu hidungmu. Wih. Kecil loh. Kecil bro. Wih. Kecil cabai rawit. Biarpun kecil, cukup sampai di sini aja bro mancingnya bro. Kayaknya ini sudah jam 5 bro. Kita lanjut besok aja ya. Oke. Semoga teman-teman terhibur dengan video mancing ini ya. Dan mudah-mudahan menjadi inspirasi buat teman-teman. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ikannya kecil-kecil bro.